Excuse-moi, tu paies combien ton loyer? Je paie 91. Euros? Non, 4 pâtés, 20 croquettes et 11 friandises. Pour combien de mètres carrés? Ah non, mes mètres, ils sont pas carrés. Plutôt bordéliques. Et puis, on parle plus de mètres, mais d'esclaves humains. Tu serais chaud de nous faire visiter? Ouais, suivez-moi. Bienvenue dans la Villa Petito. C'est pas un peu petit? Non, c'est pas petit, c'est coquet. Et super tendance, c'est bébé qui me l'a dit. D'accord, je comprends mieux. C'est pas vrai, Tsuki, toi aussi? Bébé!